Dewch yn newyddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint yma o gael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di ac yn gofyn i ti dywallt y lan ysbryd arnom. Tyrdyn plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Goffa o roedfaon sydd yn dod, pnawn Sul nesaf, hanner wedi 3. Hefyd fydd ein hoedfa adeg y Pasg. Ni'n cynnal oedfa'r Pasg ar y nos iau cyn Gwener y Groglith. Ac o gof, ni'n meddwl mae'r 40 nos iau, wythnos i nos iau sy'n dod, dwi'n credu. Ac Mr Geraint Jones o Drefor fydd yn pregethu. Felly am hanner awr 7 yma yn y capel fe fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa ac fe fydd Mr Geraint Jones yn pregethu i ni. Nawr gadewch i ni droi at air Duw, at lyfr yr Actau, y 5 benod, Actau penod 5, dwi'n dechrau yn adnod 17. Ar archoffeiriaid a gyfododd a'r holl rai oedd gydag ef, yr hon yw heres i'r Sadwceaid ac y lanwyd o genfigen, ac a ddod asant ei dwylo ar yr apostolion ac ei rhoesant yn y carchar cyffredin, eithir angel yr arglwydd o hyd nos a gorodd rysau'r carchar ac ei di cwynt allan ac y ddywedodd, ewch, sefwch a lleferwch yn y deml wrth y bobl holl eiriau'r fichedd hon. Fan glwsant, hwy a eithant yn fore i'r deml ac athrawieithasant, eithir daeth yr archoffeiriad a rhai oedd gydag ef ac alwasant ynghyd y cyngor a holl eniriaid plant yr Israel ac a ddanfonasant i'r carchar i'w dwy'n hwy ger brom. A'r swyddogion pan ddeithant, ni chawsant hwynt yn y carchar, eithir hwy a ddychwelasant ac y fynegasant. Gan ddywedyd yn wir, ni a gawsom y carchar wedi gau o'r fath sicraf, a'r ceidwaid yn sefyll allan o flaen y drysau, eithir pan a gorasom ni chawsom neb i mewn. A phan glybu'r archoffeiriad a blaenor y deml a'r offeiriaid pennaf yr ymadroddion hyn, a mae wnaethant yn ei cilchwy beth a ddeiau o hyn. Yna daeth un ac y fynegodd iddynt gan ddywedyd, wele mae'r gwir a ddodasoch chwi yng ngharchar yn sefyll yn y deml ac yn dysgu'r bobl. Yna y blaenor, gyda'r swyddogion a aeth, ac ei dig hwy heb drais o ble gyda'r oedd arnynt ofn y bobl rhag ei llabyddio. Ac wedi ei dwy'n hwy a gosod asant o flaen y cyngor a'r archoffeiriaid a ofynodd iddynt gan ddywedyd, oni orchmynasom ni, gan orchymyn i chwi nad athrawieithach yn yr enw hwn, ac wele chwi a lanwasoch Jerusalem a chathrawiaeth ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ni waed y dyn hwn. A ffeder ar apostolion a tebasant ac ydwydasant, rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Dyw ein tadau ni a gyfododd i fyny Iesu, yr hwn a laddasoch chwi ac a groesoliasoch ar bren. Hwn a ddyrchafod Dyw a'i ddeheulaw yn Tywysog ac yn Iachawdwr i roddi a difeirwch i Israel am y ddeiant pechodau. Yn ni ydym i dystio efo'r pethau hyn, a'r ysbryd glân hefyd, yr hwn a roddes Dyw i'r rhai sydd yn i fyddhau iddo ef. A byddai'r bendit Dyw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac ein bod yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod wedi'n gwisgo yn ei gyfiawnder ef, wedi'n gorchuddio'n llwyr a chlogin perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn dy olwg di o Dduw i ni yn sefyll fel rhai sydd yn gwbl lan, yn berffaith, yn bir, yn sanctaidd. Ac mai nid ein gweithredoedd ni yw'r rhain, i ni yn dod yn hyderus gan ein bod yn gallu sefyll o'r flaen o Dduw, fel rhai sydd yn bir, gan ein bod yn sefyll wedi'n gorchuddio yn llwyr a pherffeithrwydd dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn diolch i ti am yr efengil sydd wedi peri hyn i ddigwydd, am y ffordd yr wyt ti wedi agor sydd wedi caniatáu i ni fedru dod i'th gwmni ac a dhalw yn dad arnom, gan ein bod ni'n blant i ti, wedi'n mabwysiadu, wedi'n golchi'n lan, a'n gorchuddio'n llwyr. Ac felly o Dduw, i ni yn galw arno ti, i edrych arnom o'r newydd ac i ddod lawr i'n plith, i bydde ti yn edrych arnom yn dy drigaredd, i ni'n gwybod beth yw ein heiddiant ni. Ein heiddiant yw i ti i'n gadael ni'n llonydd, i adael ni fod yn ein gwrthgilio cyson. Ond eto o Dduw, i ni'n blant i ti, ac o Dduw yr wyt ti yn
dad arnom, ac yn ni'n gwybod o Dduw, dy fod yn un sydd yn gofalu am dy blant, ac ein crwydro cyson, ein methiannau, dro ar ôl tro, i ni'n diolch i ti, dy fod ti yn ein croesawu ni, a maddau ni am ein holl crwydro. O Dduw, i ni'n galw arno ti'n helpu ni i fod yr hyn dylsyn ni fod, i ni'n gofyn i ti helpu ni fod beth dylsyn ni fod yn ystod yr oedfa, i ni'n cyffesu mor aml, nad ydyn ni'n gallu dy geisio di, dy addoli di fel ag y dylswn. Ac i ni'n gofyn i ti o Dduw, i'n helpu ni, hyd yn oed yn ystod yr cyfnod byr yma, ac trwy gydol dy ddydd, helpa ni i ddyrchafu dy enw di goruwch pob enw arall. I ni yn gweddio o Dduw, y byd dy air di yn mynd o nerth i nerth yma, nawr yn ystod y dydd ac ar draws ein gwlad, y byddwn ni yn cael clywed y modd rwy ti wedi dod lawr ac wedi bendithio dy bobl o Dduw, y byddu di'n tywallt ysbryd arnom ac yn dod ac i weithio yn rymus unwaith eto yn y wlad hon, gwlad sydd wedi profi cymaint o ddlaw, ond o Dduw sydd wedi crwydro mor bell. Ni'n galw arno ti o Dduw i ddod nôl i'n plith. Diogel yn hamser nawr, bendithio ni arwain ni yn ein haddoliad. Ni yn gofyn am yr tywalliad yna o'r nef, tyrd gweithio'n rymus yn ein plith. Ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu am yn rhif 187, gwyn a gwridog yw fy arglwydd, gwyn a gwridog yw ei wedd. 187 gen i sefyll uwch anu.
testyn o lyfr yr Actau, y 5 benod ac adnod 31, Actau penod 5, adnod 31 hwn, a ddyrchafodd Duw a'i ddeheilaw yn Tywysog ac yn Iachawdwr i roddi a diferwch Israel am addeiant pechodau. Am hanes unwaith eto sydd yma o'n blaen ni, wedi carchariad am fod yn ffyddlon i'w galwedigaeth o bregethu'r Efengil. Ni'n gweld beth sy'n digwydd. Adnod 19 a 20. Eithir angel yr arglwydd o hyd nos a gorodd rysau'r carchar ac a'i dig hwynt allan ac y ddywedodd, ewch, sefwch a lleferwch yn y deml wrth y bobl holl eiriau'r fichedd hon. Gafon nhw dasg pendant, penodol i'w wneud. Ar ôl cael ei carcharu, a'i carcharu yn fod yn ffyddlon, yn wirthiol felly maen nhw'n cael ei rhyddhau ac yn cael dod mas o'r carchar ac maen nhw wedi cael tasg arall i'w wneud i barhau i fod yn ffyddlon. A dyna sioc gafodd arweinwyr crefyddol y wlad i weld nad oeddent yn y carchar ble roedden nhw'n disgwyl iddyn nhw fod. Ac yna i glywed, nid yn unig bod nhw ddim yn y carchar, ond i glywed i bod nhw'n pregethu yn y deml. Ond yna, sylwch ar ymateb yr arweinwyr crefyddol, adnod 26. Yna y blaenor gyda'r swyddogion a aeth ac a'i dig hwy heb drais o blegyd yr oedd arnynt ofn y bobl rhag ei llabyddio. Yn barod oedden nhw ddim wedi dysgu gwers, sut gafodd rhaid i'r ddau o'r carchar a pam. Dyn nhw ddim yn gofyn y cwestiynau dylsyn nhw fod wedi ofyn. Ac yna, maen nhw'n mynd y deml ac yn cymryd yr apostolion ac yn eu harwain nhw i cael pobl yn eu holi nhw ac yn gobaith a bydden nhw'n cael eu taflu nôl i'r carchar neu beth bynnag roedden nhw wedi gwylltio'n llwyr. Doedden nhw ddim wedi oedi a meddwl, efalle fan hyn, mae yna ryw wers i ni. Efalle bod ni wedi carcharu rhain ar gam. Efalle bod ni wedi gwneud drwg, efalle bod rhain wedi galw gan Dduw, ond na, dim byd o'r fath. Be maen nhw'n wneud, maen nhw'n cael gafel ar nhw'n sylwch, dyn nhw ddim yn defnyddio trais, na mi fyddant wedi delio â nhw yn dreisgar fel arfer, achos dyna oedden ni cylonau nhw. Ond sylwch, dydyn nhw ddim yn dreisgar, ond does dim clod fan hyn iddyn nhw, achos doedden nhw ddim yn dreisgar o ofn ymateb y dorf tuag atynt. Yr oedden nhw yn ymatal, rhag curo'r disgyblion, rhag i llusgo nhw, rhag i taflu nhw o flaen i gwell. Wnaethon nhw atamatal rhag gwneud hynny, achos roedden nhw'n ofn y bydde'r dorf yn troi arnyn nhw ac yn eu llabyddio nhw. Dyna'r unig cymhelliad sydd yma, ond i bai am hynny, mi fydden nhw wedi fod yn dreisgar. Sawl gwaith dros hanes yr eglwys, hyd heddi, bydd y casineb sydd yng nghalon dyn wedi bod llawer yn waith i weld hynny yw, ond i bai am ymateb y sawl sydd o amgylch. Mae yna sawl tro, mi'n siŵr bod gweision yr arglwydd heddi yn gallu tystio i hynny. Ond i bai fod yna bobl o gwmpas, mi fydde ymateb yr rhai sydd yn gwrthwynebu wedi bod cryn dipyn gwaith. Ond oherwydd bod na'r bobl yn gweld, efallai yn ei dal nhw nôl rhag hyd yn oed gwneud yn waith. Geiriau fwy hyll efallai i wynebau nhw yn troi'n fwy tywyll i lliw ac yn mynd yn borffor gyda chasineb, neu efallai hyd yn mynd yn dreisgar ei hun. Tybiwn ni bod sawl un wedi ymatal rhag ofn bydd pobl yn gweld nhw, neu yn eu clywed nhw ac yn eu beirniadu nhw. Dwi'n credu mai dyna sicr beth sydd fan hyn, ond i bai am y dorf, mi fydd yr rhain wedi dangos i casineb hyd yn oed yn fwy ffyrnig. Ac i ni'n ei weld i ni'n gallu tystio i hynny hyd heddi. Efallai bod ni ddim yn ei weld mor eithafol heddiw, ond i ni dal yn gweld y casineb sy'n corddi oddi mewn i rywun tuag at neges yr Efengil. Ond efallai'n ymatal rhag adael i'r ffyrnigrwydd i weld gan bawb. Ac yna eto gweld y fath bechod yn parhau yng nghalon y gwrthwynebwyr yma. Eithon nhw ar apostolion at y cyngor, at rai dylse fod wedi peri ofn yng nghalon pobl drwg. Mi ddyle'r cyngor fod wedi peri dychryn i ddrwg weithredwyr. Yn gwybod bod nhw'n dod o flaen i gwell,
Ac nawr maen nhw'n mynd i cael eu condemnio. Ond sylwch, yn hytrach yma ni'n gweld hwy hefyd yn gwrthwynebu'r da. Dyma beth sy'n ofnadw. Roedd rhain yn gwybod, os ewn ni ar apostolion at y cyngor, fe fydd rhain ar ein hochor ni. Fe fydd rhain yn gwrthwynebu'r dynion da yma. Mae'n ofnadw, mae'r holl hanes. Y ffordd byddwn ni'n dweud heddi, byddwn ni'n dweud mae'n drewi, ond yw e? Mae'n drewi o atgasedd, o ragrydd, o gasineb, o anghrediniaeth yn niw, o grefydd rhagrithiol. Mae'r holl beth yma, mae'n afiach. Y pobl dylse fod wedi amddiffyn ar apostolion, ddim yn ei amddiffyn nhw. Y pobl dylse fod wedi bod i cefnu nhw, yn eu cyhuddo nhw. A petawn nhw wedi cael y cyfle, mi fydden nhw wedi bod yn dreisgar. Ac yma, o flaen y cyngor, atgoffir yr apostolion o'r gorchymyn a roddwyd nhw. Dyma'r hyder sydd gan y byd. Dyma'r hyder sydd gan anghredinwyr. Dyma'r hyder sydd gan proffeswyr ffals crefydd. Dyma math o iaith, grandewch. Adnod 28. Gan ddywedyd, oni orchmynasom ni, gan orchymyn i chwi, nad athrawiaethach yn yr enw hwn, ac wele, chwi a lanwasog Jerusalem a'ch athrawiaeth, ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ni ei waed y dyn hwn. Ni di dweud wrthoch chi. Ni di dweud wrthoch chi peidio pregethu'r pethau yma dim mwy. Dydyn ni ddim yn licio beth i chi'n pregethu. Ni ddim yn hoffi fe. Dydyn ni ddim eisiau clywed dim mwy. Ac nawr ar ben y cyfan, i chi'n cyhuddo ni o fod yn eog o ladd yr Iesu. Fel bydden nhw mewn sioc. Ond sylwch ar ymateb Pedr, ar ran yr apostolion. Yr unig ateb dylse fod wedi dod o Ienau, a dyma be gafon ni, adnod 29. A Pedr a'r apostolion a ateb asant ac a ddywed asant. Rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Dyna'r ateb. Ond dyna'r ateb cywir, ond dyna'r unig ateb ddylse fod wedi bod. Does dim dewis fan hyn ganon ni. Rhaid i ni i fyddhau. Rhaid nid i fyddhau ddyn yn yr achos yma. Mae'n adegau, mae rhaid i ni fyddhau ddyn, ond yn yr achos yma, rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Wel, dyna i chi'r cefndir i'r adnod yma. Dwi am edrych ar yr adnod yma. Yn gyntaf, gwrthwynebiad a'r rhagrydd. Yn ail, Tywysog ac Iachawdwr. Ac yn drydydd yn olaf edifeirwch a maddeiant. Wel, gwrthwynebiad a'r rhagrydd. Mae'r adnod yma ac mae'r darn yma yn ddarlun gwych o galon dyn. Darlun sydd wedi bod yn ddisgrifiad o gyflwr dyn dros y canrifoedd ers y cwymp. A does dim byd wedi newid. Does dim byd wedi newid. Darllenwch chi unrhyw gyfnod o hanes y byd. Darllenwch chi unrhyw beth. A beth yw yw adroddiad o gyflwr dyn. A dyw'r oes fodern ddim byd i'w wneud ag e. Mae'n ddiddorol, dwi wedi bod yn gwrando ar Dr Martin Lloyd-Jones yn aml ac yr oedd e'n sôn, hanner canrif yn ôl, yn un o'i bregethau fe ac yn dweud, yr rhyfel byd cyntaf. Ar ôl hynny, yr oedd pobl yn meddwl, fe fydd hyn yn datrys problemau. Fyddwn ni wedi sorto holl problemau dyn mas nawr. Mae'r rhyfel fawr wedi digwydd, mae wedi gorffen, does dim mwy, fydd dim mwy. Ac yna ymhen rhai blynyddoedd fe ddoth yr ail rhyfel byd. Ac yna'n dweud, dyna'r rhyfel i orffen bob rhyfel. Fi dim mwy, ni di datrys problem dyn nawr, i ni wedi llwyddo i cael gwared ar y problemau yma, ni fydd yn digwydd. Ac eto, ers hynny, dyna'r unig beth dwi'n cofio, doeddwn ni ddim wedi fy ngeni yn ystod yr ail rhyfel byd, ond fy unig atgof fi o fy holl fywyd i yw bod na ryfeloedd wedi bod ym mhob rhan o'r byd drwy gydol fy mywyd i. Rywle neu gilydd, gwledydd diri yn ymladd yn erbyn ei gilydd. Ac nawr, beth i ni'n gweld? I ni'n gweld yr union yr un peth yn digwydd eto. Oes, i ni'n gallu cael ffonau symudol. Oes, fi'n cofio o Dr Martin Lloyd-Jones yn dweud hyn, roedd pobl yn meddwl, nawr fod y tren wedi cyrraedd, fe fydd pobl yn gallu teithio ar draws y byd ac yn dod yn ffrindiau gyda'i gilydd. Ac yn mynd lan y môr fan hyn a fan draw, ac yn byddwn nhw'n dod i weld dyw'r pobl y wlad yma ddim mor ddrwg wedi'r cyfan, a byddwn nhw'n hoffi gilydd. Wel, dyw hwnna ddim wedi digwydd na. Mae dyn
yn ddyn sy'n llawn cysineb, llawn balchder, I ni wedi weld dros y canrifoedd, ac os oes angen unrhyw brawf yn yr oes fodern hon, beth yw cyflwr dyn, edrychwch ar eich newyddion chi, a'r casineb, a'r creulondeb, ac I bale all hwn arwain. Am ffyliaid yw'r byd, I ddweud bod dyn yn esblygu o fwnci I fod yn rhywbeth anhygol. Edrychwch ar y byd yma am ddinistio'n gilydd, am laddau'n gilydd, ac I ni'n ei weld nid yn unig o wledydd yn erbyn gwledydd, I ni'n ei weld yn ein cartrefi ni. Ewch a tynnwch y to oddi ar unrhyw do yn hyd strydoedd Caerdydd. Be fyddwch chi'n gweld? Cweryla. Bod yn flin gyda'i gilydd, gweiddi ar eich gilydd, rhegi ar eich gilydd, bod yn hunanol, bod yn anffyddlon. Fe fyddwch chi'n ei weld yn rhemp ar hyd y lle. Dyw dyn ddim yn gwella, mae dyn yn bechadurus. Dyma sydd wedi bod, ac fe fydd dal yn bod. Dyma yw cyflwr dyn. Ac hyn sydd yn wir o ddyn yw gwrthwynebiad yw'r cyflwr gwreiddiol, pob un a aned tuag at yr efengil. A wrth gwrs, nid pob un sydd yn dangos y gwrthwynebiad ar yr wyneb, ond beth I ni yn gwybod yw, y mae pob un a aned yn wrthwynebus i'r efengil. Ond fe amlygir mewn amryw ffyrdd. Yn aml, dwi ddim yn dod i'r wyneb yn syth tan sylwch, tan i'r neges ddechrau gwawrio arnynt I fod yn bersonol iddyn nhw. Dyna'r broblem. Fe allwch chi gael pobl yn dod i'r oedfa falle ac yn edrych yn iawn popeth yn ei le a gwen fawr ar yr wyneb. Ond efallai sylwch, dydy'r neges ddim eto wedi gwawrio. Does dim rhaid cyfri'r gost. Dydy'r pobl yma ddim falle wedi deall yr efengil. Ac oherwydd hynny, dydy'r gwrthwynebu ddim I weld eto. Ni wedi gweld hyn sawl tro. Gyna rhyw ddydd mae'r neges yn dechrau gwawrio. Yma rhaid sefyll ar ôl dod I gredu yn Iesu Grist. Yma rhaid cerdded ar hyd y llwybr cul, ond efallai bod y llwybr sydd wedi bod arnynt hyd yn hyn wedi bod yn gul I raddau. Ond yna mae yna rhywbeth yn digwydd pan maen nhw'n sylweddoli beth mae'n ei olygu fod e'n costio. Falle I ni yn bersonol, falle i'n rhieni, falle i'n plant. Ond nid yna beth I ni'n gweld mor aml. I ni'n gweld mae'r gost yn ormod a mae'r neges o'r diwedd yn gwawrio. Ac yna mae'r gwrthwynebu yn dod i'r wyneb. I ni'n weld dyna hanes yr eglwys. Does dim byd newydd fan hyn. Mae'n drist bob tro ni'n weld Does dim amheuaeth am hynny. Mae'n gallu peri ni golli cwsg oherwydd tristwch. Mae hwnna'n wir, ond allai ddweud hyn, dyw ddim yn sioc. Achos natur ddynol yw gwrthwynebu'r efengil, maen nhw'n cysau'r efengil pinau bod nhw'n ei weld yn ei beidio, ond mae yna ddydd yn dod pan mae'r gost, pan maen nhw'n gweld beth yw'r gost I sefyll y ffynol, ac maen nhw'n gwrthwynebu. Dyma oedd yn wir fan hyn i'r Iddewon adeg croeshoeliad yr Iesu. Ar un adeg, Hosanna, Hosanna. Mae'r Iesu'n dod I Jerusalem. Dwi ddim wedi checio, dwi ddim yn gwybod sy'n ni'n gwybod faint o oriau, munudau, eiliadau oedd cyn I Hosanna droi I croeshoelio ef. Dwi ddim yn siŵr, ond oedd ddim yn lot. Gymerodd ddim lot i'r pobl parchus yma. Oedd yn dwlu ar yr Iesu. Mae di wneud gwirthiau. Mae hwn yn Feseia. Gymerodd ddim lot cyn bod nhw'n dweud croeshoeliwch ef. Rowch ar y groes, gadewch iddo fe ddioddef. I ni ddim eisiau'r efengil yma. Doedd ddim wedi cymryd lot. Am atgasedd. Ac yna sylwch ar hwn. Os ych chi am eiliad yn cwestiynnu'r atgasedd yna, gwrandewch adeg croeshoeliad yr Iesu. Matthew 27, adnod 25. A'r holl bobl atebodd ac y ddywedodd, bydded ei waed ef arnom ni ac ar ein plant. Yr oedd yr Iddewon oedd yno yn gweld yr Iesu'n cael ei arwain i'r groes ac yn marw ar y groes. Nid yn unig wedi bod yn gweiddi am ei groeshoeliad ef, ond nawr yn dweud gadewch I waed ef fod ar ein dwylo ni ac ar ddwylo ein plant.
Dyna mor hyderus oedden nhw yn ei safle o anghrediniaeth. Dyna faint oedden nhw'n casau yr Efengyl. Roedden nhw'n fodlon, nid yn unig dod â barn, os oedd barn, ond nhw'n credu bydden nhw'n cael ei barnu, roedden nhw'n credu bod nhw'n iawn. Bydded ei waed fi ni'n fodlon dweud, ni sydd wedi roed ar y groes, ac os fi na fan, geith e fod ar ein plant ni hefyd. Ond sylwch ar y rhagryth, adnod 28, i ni'n edrych arno heddi, mae'n ofnadw. Gan ddywedyd, oni o'r chwynasom ni, gan orchymyn i chwi nad athrawiaethach yn yr enw hwn, a gwelech chwi a lanwasog Jerusalem a'ch athrawiaeth, a gwrandewch ar hwn, ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ni, waed y dyn hwn. Maen nhw'n dweud, i chi nawr apostolion yn trio dweud bod gwaed Iesu Grist ar ein dwylo ni. Ond yn Matthew 27 a 25, bydded ei waed ef arnom ni ac ar ein plant. Mae'n ofnadw, mae'r rhagrydd y tu hwnt i eiriau. Dyma i chi rhagrydd o bob rhagrydd yn dweud cyn croeshoeliad ar Iesu i ni am cael ereiogrwydd os nawr dyna'r gair maen nhw'n defnyddio. I ni eisiau fod yn atebol am waed Iesu Grist ar y groes ac ar ein plant. Ond nawr maen nhw'n dweud i chi'n cyhuddo ni o fod yn euog o ladd yr Iesu. Ac yr ydych yn ewyllysio dwy'n arnom ei waed, ni waed y dyn hwn. Ar ôl beirniadu ac ar ôl gwrthwynebu, galw am ei waed, nawr yn dal dig pan yn cael ei cyhuddo o gael gwaed yr Iesu ar ei dwylo, am ragrydd. Mae'n anhygol yn diwedd. Dyna yw natur ddyn diwedd ddim yn gwneud synwyr. Diwedd ddim yn adio lan. Mae e tu hwnt i synwyr, ond nid dyna sut mae'r galon, mae e mor ddyrus, mae e mor dywyll, mae e mor bechadurus, dyw hyd yn oed y pechadur ddim yn deall i resymeg ei hun. Gymaint llawn o atgasedd sydd yna. Roedden nhw'n gwrthwynebu, roedden nhw am gosbi yr apostolion, roedden nhw am gosbi yr rhai sydd yn dda, ac yn ei cyhuddo, ac am ei cosbi, am iddynt anifuddhau'r gorchymyn, i fod yn dawel, i gorchymyn y sawl sydd yn gwrthwynebu Duw. Roedden nhw yn gwrthwynebu pregethu'r Efengyl. Ac roedden nhw'n dweud, mae'n rhaid i chi fod yn dawel, peidiwch â pregethu'r Efengyl. Roedd Duw wedi gorchymyn yr apostolion i pregethu'r gwirionedd. Ond dyma fe condemnu'r hwy am fod yn ffyddlon i Dduw. Mae'n ofnadw, pobl crefyddol yn condemnio chi am fod yn ffyddlon i Dduw. Hynny gan arweinwyr a honant ddilyn Duw. Ond nid oes na wers bwysig yma eto. Ni ymataliodd yr apostolion o gyhoeddi'r gwir, y byddai'n tramgwyddo'r gwrandawyr. Wnaethon nhw ddim fod yn dawel. Wnaethon nhw anifuddhau. Fe fuon nhw'n ffyddlon. Nid yw pobl yn hoff o wrando ar unrhyw un yn rhestru ei gwendidau. Dyna beth oedd yn broblem fan hyn. Roedd yr apostolion yn dweud, chi sydd wedi lladd yr Iesu. Chi sy'n gwrthwynebu'r Efengyl. Ni, maen nhw'n dweud, ni pobl crefyddol, i ni'n pobl smart, i ni'n pobl iawn, i ni'n mynd i'r capel, i ni'n canu'r ymynau, i ni'n credu yn niw, ni yn dilyn Moses ac Abraham. Ni, chi'n beio ni am ei laddau, cyn roedden nhw'n dweud i ni am cael ei waed ar ein dwylo ni. Ond nawr yn dweud, pam i chi'n beio ni? Ond reiliad mae'r pregethwr yn pwyntio bys. Dyna'r broblem. Pedr, i ti'n dweud bod nhw'n euog, dyn nhw ddim eisiau clywed na paid a'i ddweud bydde lot yn dweud. Bydde pobl Efengyl heddi'n dweud, o Pedr, paid a cyhuddo'r Iddewon o ladd yr Iesu. Mae yna ffordd llawer gwell, fwy politicaidd i gallu gwneud hynny. Gwna fe rhyw ffordd arall. Mae eisiau trial ennill nhw drosodd. Be fydda'r rhai yn dweud? Petai chi chydig bach yn fwy tawel, byddech chi gyda mwy yn y cwrdd. Petai'r neges ddim mor glir, efallai bydde mwy yn fodlon dod i wrando arnoch chi. Petai na tipyn bach mwy o adloniant, fe gewch chi fwy o'r ifanc i ddod i'ch cwrdd. Ond nid yna be maen nhw'n dweud? Sicr i chi, does dim cwestiwn o beth.
Dyna be maen nhw'n dweud. Dydyn ni ddim yn mynd i ddod fel hyn a gwrando ar pregethwr yn rhestru ein gwendidau ni. Dydyn ni ddim eisiau neb i ddweud hynny. Doedd yr Iddewon ddim yn licio fe. Dydyn ni ddim eisiau yr Iddewon yn dweud, sa'n ni eisiau chi'n beio ni am ladd yr Iesu. A maen nhw nath wneud e. Ond ni amataliodd yr apostolion, ni dawelodd Pedr. Yr oedd yn gwybod y byddai'n tramgwyddo'r gwrandawyr. Pan fod pregethwr yn taro'r hoelen ar ei ffen. Ydych chi roed wedi cael rhywbeth yn cyffwrdd nerf? Dwi wedi sawl gwaith yn anffodus, gyda fy nanedd. Mae yna nerfau yn y danedd. A dwi wedi colli pob un o'r ein mewn rhyw achlysur neu gilydd ar adegau gwahanol. A fedrai ddweud hyn wrthoch chi, mae yn brifo. A pan mae'r deintydd yn dod i checio os oes yna fywyd yna, allai ddweud wrthoch chi eto, mae yn brifo. Pan mae'n dod ar teclyn bach bondi grybwll yma, sydd yn chwythu air, dwi'n cysau'r teclyn bach yna, mae yn ddiniwed chwythu air. Rhywbeth beth bach metel bach fel hyn yn dod yma chwythu air, a mae'n taro'r darn ar y dant, a mae'r nerf yna, mae'n agored, a mae'n rhoi poen sydd yn seithi trwy'r holl gorff. Mae'n afiach, mae'n ofnadw. Ond o leia mae'n dangos bod yna rhywbeth yna i'r deintydd. Rhyw beth yn aml iawn chi'n gweld hynny pan mae'r pregethwr yn pregethu. Ac i chi'n cyhoeddi rhywbeth, ac i chi'n gallu gweld o'r diwedd mae'r geiniog yn syrthio i'w le. O'r diwedd wrth wrando ar y neges, maen nhw wedi sylweddoli beth yw'r neges, beth yw'r disgwyliadau, beth yw'r gost. Ac nawr am ffeindio reswm i feirniadu. Yn chwilio am reswm, pob math o resymau, pam ni ddylsyd gwrando ar y neges hwnna. Wrth gwrs, gall hyn gymeryd blynyddoedd o wrando cyn daw yr ymwybyddiaeth yma. Gall rhywun eistedd mewn oedfa a llwyddo peidio wir gwrando am flynyddoedd. Ni'n gwybod bod yna'n wir, achos mae'n siŵr o fod mae llawer ohono ni'n eog ohono fe. Allwch chi eistedd trwy oedfa ddim yn gwybod beth gafodd ei ddweud o gwbl. Ni'n gwybod pa mor hwydd yw hwnna, ond mae'r rhai sydd wedi mynd yr habit o wneud hyn yn gallu wneud y sil ar ôl sil, ac yna mae'n mynd yn flwyddyn ar ôl blwyddyn, ac yn eistedd ac yn gwrando, ond ddim yn deall y goblygiadau'r Efengyl. Ond yna rhyw ddydd pan maen nhw'n dod i ddeall rhywfaint. Pan mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Mae yn brifo. Ac mae yna atgasedd a gwrthwynebu. Dywedodd Pedr yr hyn oedd yn wir, yr hyn oedd angen ei ddweud, y gwybu daw mwy o wrthwynebiad, yr oedd yn ffyddlon. Dychmygwch, petai mwy fel hyn heddiw. Dyna beth i ni am, dyna beth sydd angen arno ni. Mae'r capeli bron yn wag. Ac i ni'n dweud, wel, mae rhaid i ni fod yn ofalus. Achos fe gollwn ni'r gynulleidfa, ac i ni yn colli'n dydyn ni'n gweld. I ni mor wan, ond mae'r rhaid bod yn ofalus. Mae eisiau bod yn ddoeth, wrth gwrs mae eisiau bod yn ddoeth. Ond efallai bod eisiau ni fod chydig llai mor ddoeth ac ofnus o'r oes sy'n ni'n byw ynddi, a be maen nhw'n mynd i ddweud a codi pac a mynd. Dyna beth sy'n digwydd, a gwau yr rhai sydd yn gwrthwynebu'r Efengyl. Fe ddaw dydd y farn, ac fe fydd na atebolrwydd. Fe fydd na atebolrwydd i'r Iddewon yma. Am fentro dwedodd Pedr, bod ti'n beio ni am ladd yr Iesu. Gwrandewch be dwedodd Pedr wrth yr rhain oedd yn llawn rhagrydd crefydd, adnod 29, a Pedr a'r apostolion atebasant ac y ddywedasant, rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion, Dyw ein tadau ni, a gyfododd i fyny Iesu, yr hwn a laddasoch chwi ac a groesoliasoch ar bren. Dychmygwch yna Pedr yn edrych i fyw i llyged. Ac yn dweud wrthyn nhw, i chi yn gwrthwynebu'r Efengyl. Dyna beth oedd yn dweud. I chi heb ddeall yr Efengyl. I chi yn grefyddwyr rhagrithiol. I chi yn eog o ladd yr Iesu. Yr un yr oedd Dyw wedi anfon y Meseia ei hun. Yr un i chi'n honni yn aros amdano. I chi wedi lladd hwn. Mor hawdd byddai peidio dweud yr hyn sydd angen i ddweud. Mi fyddech chi'n gallu esgusodi Pedr a meddwl, ti newydd bod yn y carchar.
Dyw e ddim yn neis. Siwr o fod oedden nhw ddim yn rhoi prydiau bwyd i chi. A gwely cyffyrddus. A diod bach neis. Doedden nhw ddim yn neud hynny dydw hynny. Mi roedden nhw mewn llefydd ofnadw. A gallai Pedr meddwl, mae yna wyrth wedi digwydd fy ni wedi rhyddhau, ni wedi bod yn y deml yn pregethu. Sa'n ni'n mynd nôl i'r carchar eto. Beth am i fi fod chydig bach mwy doeth? Beth am i fi dawelu lawr tipyn bach? Mor hawdd bydde iddo fod wedi peidio dweud beth oedd angen dweud. Esgus mor aml i beidio cyrraeddu'r oes am bechodau. Trwy ddweud, nad yw'r amser yn iawn, dwi wedi clywed hynny, gan bobl dylse gwybod yn well, nid yw'r amser yn iawn i ddweud y pethau yma. Trwy ddweud, dyw e ddim yn addas i ni ddweud hwn a'r llall, rhaid i ni fod yn ofalus. Fe ellwn ni dramgwyddo, sa'n ni eisiau tramgwyddo, neb nagyn. Tydyn ni ddim eisiau'r byd i ofni dod mewn, tydyn nhw ddim yn gyfarwydd â dyn yn sefyll yn y pwlpit a pregethu am 3/4 awr, tydyn nhw ddim yn licio rwy'n yn codi llais, a dyw'r rhai sydd wedi bod yn dod ers blynyddoedd, tydyn nhw ddim eisiau clywed bod chi'n cwestiynu bod nhw yn y bywyd yn y lle cyntaf. Felly byddwch yn ofalus, beth am i ni chwarae lawr? Beth am i ni chwarae lawr y neges? Beth am i ni ddyfrio fe? Dal i fod yn ffyddlon i'r neges. Dal i ddweud yr un neges, ond ddim mor glir. Pobl yn dweud yw pobl heddi ddim yn gallu goddef y fath gerydd. Sneb yn licio cerydd. Doedd yr Iddewon ddim yn licio cerydd. Roedden nhw'n llawn hyder yn dweud gadewch i waed efod arno ni am plant. Ond pan dath rhywun wyneb yn nhw yn dweud chi sydd wedi lladd yr Iesu, doedden nhw ddim yn licio cael eu cyhuddo. Does dim byd yn wahanol. Ond sylwch, nid dyna iaith yr apostolion. Ateb yr apostolion oedd hwn. Unwaith eto, wrth edrych i fyw i llyged. Yn gwybod fe all hwn arwain at i llabyddio, fe all arwain at ei lladd yn y fan a'r lle. Fe all fod wedi arwain at garchariad creulon am gyfnod hir. Ond dyma'r ateb roedden nhw. Rhaid yw i fyddhau i Dduw yn fwy nag i ddynion. Dyna'r ateb, bob tro. Dyna fe ddylse fe wedi bod. A petai ein hoes ni, petai ein tadau dros y blynyddoedd, yn ein gwlad sydd wedi profi gymaint, wedi cadw at yr un baich, efallai na fydden ni'n pregethu i gapel gwag bron. Ond wrth gwrs, sy'n ni'n gweld, dyna chi droi sydd wedi digwydd. Dyna chi ddyfrio lawr ar y neges sydd wedi digwydd. Gadewch i ni symud ymlaen yn ail Tywysog ac Iachawdwr, adnod 31. Mae e'n dod at y neges. Hwn, ar ôl dweud wrthyn nhw, i chi wedi lladd yr Iesu, chi sydd wedi groesoelio fe, a petai nhw ddim wedi deall, ar yr ail bwynt, rhag ofn i ddewon. I chi ddim wedi deall, dwi'n mynd i esbonio yn fwy manwl i chi beth i chi wedi wneud. Ond am ryw reswm, i ni methu addasu hwnna i'r oes yma. Am ryw reswm, i ni methu esbonio i bobl, proffeswyr yn ein plith ni, efallai dydych chi ddim wedi deall. Efallai dyw'r geiniog ddim wedi syrthio eto i le. Ond mae'n iawn i'r oes yna wneud, ond i ni ddim yn cael ei heddi. Beth nad Pedr, fe nath o ddeud, hwn, Iesu Grist, hwn, a ddyrchafodd Duw a'i ddeheulaw, a'i law gref. Fe ddyrchafodd yr Iesu yn Tywysog ac yn Iachawdwr i roddied i feirwch i Israel a maddeuant pechodau. Mae popeth yn yr adnod yma. Mae Pedr yn parhau dar o'r hoelen ar ei ffen, a ni ddweud fel ag yma, i ni dwi'n rhoi lle iddyn esgusodi hunan mewn unrhyw ffordd, yr oedden nhw yn eog o geisio ladd yr Iesu, o'i dywelu fe. Yr oedden nhw yn gosod ei hunan yn llwyr yn erbyn y wyllus Duw. Dyma be mae Pedr yn trio wneud, i chi'n sylweddoli, i chi'n gwrthwynebu Duw ein tad ni, yr un Duw dwi'n ei addoli, mae'n dweud, dwi'n un ohonoch chi, ac i chi yn gwrthwynebu eich Duw. Yr oedden nhw wedi lladd yr Meseia, yr un yr anfono Duw atom, ac iddyn nhw geisio i roi yn y bedd atgyfodo Duw ef. Dyna beth sydd wedi digwydd. Duw ein tadau ni,
a gyfododd i fyny Iesu, yr hwnna laddosach chwi, ac a groeso liasoch ar bren. Y Duw i chi'n honni eich bod chi'n credu yw'r un a berodd fod Iesu Grist wedi dod yn ôl yn ddiw. Roeddech chi wedi ceisio ei ladd, ond fe ddarchafodd yr arglwydd Iesu Grist ef. Cyhuddodd hwy o geisio rhwystro ddywelir Iesu, ond i Dduw y Tad ei ddyrchafu a'i osod ar ei ddeheulaw hefyd, ni'n gwybod hynny. Yr oedd Duw yn y cyfan y mywyd yr Iesu, ei farwolaeth, a'i atgyfodiad, a'i esgyniad. Ac yna yr Iddewon yn gwrthwynebu hyn yn llwyr yn ffyrnig. Hwy a wnaeth popeth o fewn i gallu gael gwared o'r efengil. Gwrthwynebant yr un y dyrchafodd y Tad i fod yn dywysog ac Iachawdwr. Dyna beth mae Pedr yn dweud. Chi'n sylweddoli pwy chi wedi lladd. Hwn yw tywysog bywyd. Hwn yw'r Iachawdwr. Hwn sydd wedi anfon gan Dduw i achub y byd ac i chi wedi ei ladd. Dychmygwch ni'n dweud wrth bobl heddi, i chi wedi rhwystro rhai rhag clywed yr efengil. Dychmygwch. Dychmygwch y gwylltio bydde. Petawn ni'n dweud, i chi wedi dod ag enw drwg i waith pregethu'r efengil. Ond dyna beth sydd fan hyn. Fe drechodd Pedr arnyn nhw. A fe dweud, i chi wedi gwrthod yr efengil, i chi wedi gwrthod mab Duw, i chi wedi gwrthod y Meseia. A mae'r prawf yno, mae'r proffwydi wedi proffwydo am yr Iesu. A mae'n gwbl glir, mae Iesu Grist yw'r Meseia. Ond fe wnaethoch chi gysau achos roeddech chi rhy falch i ddarostwng eich hun i'r neges. Roeddech chi eisiau cael eich gweld, ond doedd dim lle i hynny yn yr efengil, ac oherwydd hynny fe wnaethoch chi wneud popeth gallwch chi i gael gwared ar yr efengil ac i beri na fyddech plant yn clywed yr efengil hefyd. Sawl un sydd wedi bod yn ein capelu efengilaidd sydd ddim wedi deall yr efengil ac sydd wedi rhwystroi plant rhag clywed yr efengil. Mae'n codi dychryn arnoch chi dros y 30-40 mlynedd diwetha. Dwi ddim yn gwybod sawl un fedrwn ni ddweud bod hynny'n wir ohonynt. Ac yn sicr fe fydd ei gwaed ar ei dwylo. Pan ddaw dydd y farn, fe wnaethoch chi wrthwynebu'r efengil pam roedd y gost yn ormod. Ond nid yw'r ddau ddisgrifiad yma mynd llaw yn llaw gan Pedr, ni all fod yn un arnom hef fod y llall hefyd. Mae'n rhaid i fod yn dywysog ac yn Iachawdwr. Os yw'r arglwydd yn dywysog ac yn arglwydd arnom, yna mae e hefyd yn waredwr. Dyw e ddim yn bosib fod ar wahân. Ni all fod yn waredwr arnom, os nad yw yn dywysog arnom. Rhaid, dyw e ddim yn bosib. Yn athrawieithol, dyw e ddim yn bosib, ac yn ymarferol, dyw e ddim yn gwneud synwyr. Actau 3:15. A thywysog y bywyd a laddasoch yr hwn a gododd Duw o'r feirw, o'r hyn yr ydym ni yn dystion. A ydych chi wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist? Allwch chi ateb y cwestiwn trwy ddweud hyn, a yw e yn waredwr i chi? Ydych chi'n pwyso'n llwyr arno e? Yn aml, ni'n gallu meddwl, wel, sut neu pryd des i ac yn y blaen. Ia, mae hwnna, mae lle i hynny, mae hwnna'n wir. Ond beth i chi'n gofyn yw hyn, oedd beth nes i ofyn i fy hunan tra yn y coleg yn yr ysbyty yn cael llawdriniaeth. Newydd oedd i gredu ers chydig o flynyddoedd. Gorwedd ar y gwely a'r fi'n mynd mewn i'r man lle roedd y llawdriniaeth yn digwydd. Ac yn gwybod pan yn roedd y pigiad yn y llaw, mae rhaid i fi gyfri lawr o 10 i 0. Ac o'n i'n gwybod o brofiad o'r blaen fyddwn ni ddim yn mynd heibio 5. Ond yn yr eiliadau hynny, dwi'n cofio meddwl, a yw fy enaid yn saff? Atebes i, ydy, i fi fy hun. Achos dwi'n pwyso ar Grist. Na dyna'r ateb i chi. Ond i brofi bod hwnna'n wir hefyd, i chi'n gwybod, nid yn unig dwi'n pwyso'n llwyr ar Grist. Dwi'n gwybod nawr fy mod i'n blentyn i Dduw. Pam? Achos fy mod i'n pwyso ar Grist. Ac yna i brofi hynny, allwch chi wylio am y ffrwyth, ond chi'n gwybod hyn, yw Iesu Grist yn arglwydd ar eich bywyd, a ydych chi am ei blesio fe, rhaid gofyn, beth bynnag eich proffes, yw Iesu Grist yn dywysog arnoch, i fe yw eich arglwydd, yw yn ternasu ar eich bywyd, a ydych chi'n gallu dweud, byw i mi yw Crist.
A ydych yn ymwybodol o bob cam o'ch bywyd eich bod yn ei ogoneddu ef, pam mae e'n arglwydd arnaf. Mae e'n frenin arnaf. Mae e'n dywysog arnaf. A ydych chi yn chwilio gair Duw am arweiniad gan eich arglwydd o'r hyn y dylsech ei wneud yn eich bywyd, o benderfyniadau mawr bywyd, neu ydych chi'n penderfynu beth sydd yn siwtio chwantau'r cnawd? Dyna chi brawf. Dyna chi brawf eich bod chi'n pwyso ar Iesu Grist fel Iachawdwr, yw pan i chi'n pwyso ar Grist am arweiniad. Ac pan fod yr arweiniad yn golygu fod y llwybr yn unig a chaled, ac i chi dal yn fodlon rhodio arni, o dyna chi brawf gwych. Pan i chi'n gwybod, falle byddwch chi'n colli ffrindiau achos chi ddim yn mynd gyda nhw. A ydych chi yn pwyso ar fywyd perffaith yr arglwydd Iesu Grist, iddo gadw'r gyfraith yn eich lle chi. A ydych chi'n pwyso ar ei farwolaeth dirprwyol ar y groes, iddo ef gymeryd eich cosb yn eich lle, a yw wedi hoelio eich pechodau chi i'w groes. Lot o gwestiynau fyna. Ond mae pob un o'n nhw gyda'r ateb cywir yn sicrhau i chi fod yr arglwydd Iesu Grist yn dywysog ac yn Iachawdwr. Ond dyma beth wedodd e wrth yr Iddewon. I chi wedi lladd, i chi wedi gwrthod Iesu Grist, chi sydd yn euog o'i waed ef. Yr un sydd yn dywysog bywyd, yr un sydd yn Iachawdwr. O, i chi'n euog o hyn, i chi wedi gwrthwynebu'r efengyl achos chi ddim yn hoffi'r efengyl. Chi'n hoffi rhyw efengyl, mae ganddoch chi grefydd, mae ganddoch chi popeth arall, y termau efallai, ond dydych chi ddim wedi deall yr efengyl, dydych chi ddim yn Gristion, achos dydych chi ddim yn pwyso ar Iesu Grist fel Iachawdwr a'i fod yn dywysog arnoch chi. Gadewch chi ni orffen yn olaf yn drydydd edifeirwch am y ddeiant. Gwrandewch ar yr adnod, mae'r adnod, mae'n llawn perlau. Hwn a ddyrchafod Duw a'i ddeheulaw yn dywysog ac yn Iachawdwr i roddi edifeirwch i Israel am y ddeiant pechodau. Nath e ddim colli cyfle na ddo. Nath e weld, mae'r rhain fy hyn o fy mlaen i, rhai sydd yn cysau neges yr efengyl, yn smalio crefydd, llawn rhagrydd a gwrthwynebiad. Felly fe na i ddweud e fel ag yma, falle gai ddim cyfle to, mae rydych chi'n euog o ladd tywysog bywyd. Yr Iachawdwr, yr un sydd yn rhoi edifeirwch am y ddeiant. Dyna warthus, dyna ofnadw. Am roddion, ac i chi ladd un sydd yn rhoi fath roddion, edifeirwch. Ni ellir gwahanu'r ddau yma, edifeirwch am y ddeiant. Chi ddim yn gallu gwahanu Tywysog a Iachawdwr. Mae'r ddoi yn mynd ochr yn ochr. Ac felly fan hyn hefyd edifeirwch am y ddeiant, lle gwelir un ceir y llall. A ydych chi wedi derbyn yr roddion yma, gai ofyn? A ydych chi wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn agor eich llygaid eich enaid i weld eich pechod, i chi deimlo'r faich, yr ymwybyddiaeth, nad ydych yn iawn ger ei fronef? Gai ofyn y cwestiwn yma? A oes na newid cyfeiriad wedi bod yn eich bywyd? Lle gynt yr oeddech chi'n rhodio ar y llwybr llydan, ar y ffordd sydd yn arwain at ddistryw, ffordd sydd yn llawn hunan a'r balchder, ond yna trwy ras i chi weld eich pechod ac i chi nawr wedi cael y nerth i droi at Grist, i droi at yr un a ddeliodd a'ch pechod a'ch cyflwr, ac yna wrth droi at Grist ac wrth ddod a droed y groes, y man lle deliodd Iesu Grist a'ch holl bechodau, i chi weld bod na groeso i chi. Yno yr oedd yr arglwydd Iesu Grist yn aros amdanoch. Yno yr oedd y pardwn yn ei law. Dyma beth sydd anhygoel am yr efengyl. Dyma beth sy'n gyffroes am yr efengyl. Efallai yma, ond falle trwy rwy'n yn gwrando ar y we. Efallai bod yna rhywun trwy waith nerthol yr ysbryd glân wedi dechrau'r broses o edifarhau. Ac o droi o bechod, ac o droi o'r hunan. Ac i chi'n gwybod nawr, maen nhw'n dechrau troi at Grist, ac maen nhw'n awyddus i glywed mwy a mwy, ac maen nhw'n dod yn agosach ac yn agosach at y groes.
Ac yna maen nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Dyn nhw falle ddim yn gallu esbonio sut maen nhw wedi cyrraedd y man yma, ond nawr maen nhw wedi dod a droed y groes. Maen nhw wedi deall, dyma'r ateb, does dim ateb unrhyw le arall. Does dim crefydd arall mynd i roi ateb i fi. Does dim gweithredoedd da mynd i roi ateb i fi. Rywsut neu gilydd, maen nhw wedi dechrau'r broses o edifeirwch. Maen nhw wedi cael yr hodd yma, dyn nhw'n sylweddoli yna, ond maen nhw'n edifarhau, maen nhw'n dod ac maen nhw'n troi o'r byd ac o'i pechod. Maen nhw wedi cael digon o'i pechod ac maen nhw'n dod at y groes. Maen nhw wedi clywed am y groes, maen nhw wedi clywed am yr Iesu yno'n marw ar y groes. Ac maen nhw'n dod wrth droed y groes. Gyna'n gweld un a'i ddwylo pur ar led. Bydd yn gweld y gwaed yn llifo lawr. A ffynon yma sydd wedi hagor. Bydd yn gweld yr Iesu yn ei gwahodd i ddod at droed y groes at waelod y ffynon ac i olchi pob staen pechod ymaith. Ac bod na groeso i chi. O, fydd yr Iesu ddim yn dweud wrth yr sawl sydd yn dod at droed y groes, wyt ti wedi darllen dy Feibl tair gwaith. Fydd ddim yn dweud dim byd o'r fath. Fydd yr Iesu ddim yn dweud, wyt ti wedi mynd i'r capel yn ffyddlon. Fydd ddim yn gofyn dim byd o'r fath. Wyt ti wedi bod yn ifid i dy rieni. Fydd ddim yn gofyn dim byd o'r fath. Wyt ti wedi dysgu adnodau ar dy gof. Fydd ddim yn gofyn dim byd o'r fath. Wyt ti'n berson neis dim byd o'r fath. Ti'n credu mewn Duw, bydd ddim yn gofyn dim byd. Mae'n dod yna, mae'n be mae'n mynd i weld. Mae'n gweld un yn llwythog ac yn flinderog ac yn dod a droed y groes a bryn nerth i godi golwg i fyny. Ond wrth edrych, mae'n gweld yr Iesu. A be mae'n gweld? Mae'n gweld croeso, y dwylo pur ar led sy'n bron iawn yn gallu dweud yn mynwesu'r pechadur edifeiriol. Ac yn dod a iolchi fe'n llwyr lan a mae'r pechadur yn gweld. Mae'r Iesu'n tynnu bechod ac yn ei hoelio fe i'w groes ef. Dyna'r efengyl. Dwi ddim wedi gwneud dim byd heiddi hwn, y mae'r cyfan o ras, y mae'r cyfan drwy drigaredd, ac o, mae yna olchiad, o, mae yna faddeuant pechodau yno wrth droed y groes. Yr oedd yr Iesu yn aros amdano chi, yn rhagwyddoldeb allwch chi ddweud, mae'n aros, mae'n gwybod pryd chi'n dod, ac yna mae'r pardwn yn ei law. Maddeuant pechodau, y gorffennol, presennol, dyfodol, fe faddeir y cyfan. Ond dyma yw neges yr holl ysgrythyr. Dyma yw'r efengyl. Dyma'r unig beth sydd werth i bregethu. Marc 1:4. Yr oedd Ioan yn bydyddion y diffeithwch ac yn pregethu bedydd edifeirwch maddeuant pechodau. Dyna yw'r neges. Dyna beth dyle'r neges wastad fod. Unrhyw athrawiaeth i ni'n dod mewn, dyle fe ddod nôl at fan hyn, dyle? Matthew 4:17 o'r pryd hwn y dechreuodd yr Iesu bregethu a dywedyd, edifarhewch canes nesaf o teyrnas nefoedd. Dyna wnaeth yr apostolion Luc 24:47 a phregethu edifeirwch a maddeuant pechodau yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem, ond nid dyna oedd enw'r Iesu yn ei olygu ac yn ei ddatgan. Matthew 1:21 a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd, e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Ond nid oedd y neges holl bwysig. Dyma yw'r neges bwysicaf oll. Ond nid yw yn hyfryd sylweddoli pan bu Pedr yn pregethu'r fath eiriau o gondemniad i'r Iddewon am ei rhan hwy yng nghroeshoeliad yr Iesu, iddyn nhw ladd tywysog bywyd. Ac eto, beth oedd yn neud oedd cynnig ffordd iachawdwriaeth iddynt. O na fydde'r pobl yn sylweddoli hynny. O na fydde'r pobl sydd wedi gwylltio gyda neges yr efengyl yn sylweddoli yn y rhybydd mae cynnig iachawdwriaeth rhad ras yn yr arglwydd Iesu Grist sydd yno. Dyna beth oedd Pedr yn ei wneud fan hyn. Ond mae natur dyn mor wrthwynebus i'r efengyl. Dyn nhw ddim yn hoffi clywed unrhyw beth sydd yn gerydd, unrhyw beth sydd yn pwyntio byd sy'n dweud i chi ddim wedi deall, i chi'n gwrthwynebu'r efengyl. Ond beth mae Pedr yn neud fan hyn, yw mae'n cynnig i'r Iddewon a groeshoeliodd yr Iesu. Mae'n dweud wrthyn nhw, mae na faddeuant i hyd yn oed i chi sydd wedi lladd yr Iesu. Dyna beth oedd e'n dweud. Yr oedd yn rhoi newyddion dawl y wenydd mawr, bod maddeuant i'w gael i'r sawl a laddodd y Meseia, i sawl a laddodd tywysog bywyd. A dyna'r neges ni heddi i chi. Eich pechod, eich gwrthwynebiad i'r efengyl,
eich casineb tuag at y neges a'r sawl sy'n cyhoeddi'r neges. Mae maddeuant i'w gael trwy ddod at Grist. Ac felly i gloi, ein gweddi yw ein bod yn pledioch i dewch ato. Dewch at Grist. Ni fydd yn eich gwrthod. Ac mae maddeuant i'w gael. Dyna'r neges. Does dim gwrthodiad i'r sawl sydd yn dod at droed y groes. Ac wrth ddod at droed y groes, y maddeuant, llwyr, yn rhad, y cyfan o ras, yma na faddeuant i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Hwn a ddyrchafodd Duw a'i ddeheulaw yn dywysog, ydy yn dywysog arno ni, ac yn Iachawdwr, a yw yn Iachawdwr arno ni. I roddi edifeirwch i Israel, a Duw wedi peri i ni edifarhau, a maddeuant pechodau, ydych pechodau chi wedi ei maddau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd. Te'r gweithiau'n rymus yn ein plith, tywallt y lan ysbryd arnom, bendithiau diogela ni trwy gydol y dydd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gadewch i ni ganu rhif 634, 634, a'r hosaf yng nghysgod fy niw i mewn yn irgelwch y nef. 634 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth.